Oras wanita salutna. Salam sehat, salam hipas-hipas semua di kasih natin. Jadi di video on sonari tabahas Indonesia jala sepatu kamu Indonesia ima pengudido carana menyalau pada muhun huruf demi huruf dalam aksara Batak menjadi sadahata manang satu kata. Baik mana di bahasa Indonesia mana di bahasa Batak ima tersenang yang jebol di video sebelumnya tuh. Soalnya carana amanginang tak menghitung kita ala isang na pala nama awal karena dari jalan memang beri ada yang nahiboto itu nanti hibaboto tidak ada di dia mahute videoon dia kita rak maboto rak nada rak susi ahado aksara Batak salah satu rak masyagar jaga rakta lestari rumah yang lain. Jadi sonang hia hulukon di videoku sebelumnya nanti di video selanjutnya di video namangihut na belajar tentang aksara Batak asal tacu maju dinalau menggabungkan pada muhun huruf demi huruf menjadi kata ison nungai ngahu baik contohnya nama inani surat ni aksara Batak nyon anak ni surat aksara Batak jadi bolehlah pada muhun songon lang hulukku di video sebelumnya sudah inani surat aksara Batak berakhiran A manang vokal A contohnya songon nama A ha na ra ta bawa ima jadi buat apa belum memakai belum misalnya belum memakai R sungguh di cara ini manang holeng kita neng holeng memakai B manang naga manang nasa cuma tong diperluhun warna pangulat mulu pangulati songonom mana songonon fungsi ini pangulaton lima dinalau pamatehun manang pamaguhun akhiran A manang vokal A di setiap induk manang inani surat salah contoh misalnya menurut surat tu maju songon manang na marga maju misalnya kan marbun marga kusunari marbun boloma songonon terus maju ma baru tahu musik R marah nah bulu songonon posisinya majaha marah apa kita neng manu nuraton neng manu disumar cuma perlu ma terpakai pangulaton divide son gabe majaha omar jadi ma nakanik kan sebelumnya mara asal mago A na di eron divide ma pangulaton gabe majaha omar baru bun tabere mamusi subba B jadi polosonon posisi nama jahaon marba do kan iba mamusi marba N nah non polosonon posisi nama jahaon marbana tapi hitan yang manurato marbun iso ma perlu dipakai anak ni surat senak kini nyon tapi ma anak ni surat on ma anak ni surat ni E I O U do eng tapi ma on nasongon tanda lebih besaron di jolo ni enon nah nasongon posisinya majahaon marbanu dison perlu mau sitong tapake ima pangola sinak kini dison dipakai gabe majahaon marbun atas ni mate tara maju musi raton margana asing marga maju tawaina ti asal mula taboto contohnya si hotang tara meson S Yuna tesa on majahon sa dope tapak kemison anak ni surati nyon gabe song tabai si baru ha nyon tapak kemisi dison nah mulut song posisi nama jaon siha tapak kemang musuhnya kinin anak ni surat O nyon
anak ni surat owi songon X kecil di songon majaha si ho tang bolota songonon tapakke mam seison. Nah molo songonon posisinya majahon si kota engnya dia dipakai mam se engon. Nah eng anak ni surat eng dohot hampir serupa do, hampir mirip. Alai nama beda on molo dipakai nama yang dipakai di sabola abiran ni untuk surat manang inani surat. Alai molo eng di sabola siamunun dison dibain. Omma majaha si hotang bolo nagi jangan nakin majaha marbun bolonyon si ho ro si hotang. Jadi tajabo muse tu marga nasi ngate bolo taban menyocin contohnya simbolon. Nah simbolon perjolo mata buat huruf S sa songonon dimana sa on majahot sa dobe taban muse sa baru M ma majaha sama pehitan yang manuratus simbolon sim tapake mah anak ni surat I nabint nasongon huruf o on odang oda anak ni surat I songon ma bentuk na songon no tabay maison on majahon sonari sami baru mah tapak kamse pangola sinakaning ison gebita bahas sonon mama jaha sim baru bu huruf non ba sim ta surat ison muse majahon sonari simba apa hitan yang menurut simbolon tabay mam sih huruf O nakid di jeroni bion huruf O nageleng nasong huruf X dia huruf X geleng mana molo di aksara Latin alai molo di aksara Batak X nageleng songonon nyotong anak ni surat O songonon malilai majahon sonari simbu baru lon la tabake la simbola n o baru pangola. Jadi majahon simbolon. Jadi namangi musi tabaju contoh kata na asing misalnya bolo guar ni ari maju tabana te misalnya bolo hari Senin songon memana nah molo songon sunari majahon sanan iso manakin huruf koni antara ni pemakaian ni anak ni surat doho eng berbeda bulu di tempat tu mana di sebelah kiri bulu eng di son. Jadi mau be C iso dotto tabain oma warna C nah sudah iso tabain non iso dibain mau jauh gabe sangdo ala iso diputar C nan tapak kemang si anak ni surat nion di belakang ni huruf N on di sebelah kiri. Jadi majahong gabe Senin molo Selasa hampir mirip Senin kan Selasa ma bolo manilah Selasa molo Rabu Raba cuma perlu anak ni surat U nion di julu ni baon gawe majahon Rabu bolo nion nakin Senin Selasa Rabu. Nah
Mulu cara lama make anak ni surat di aksara Batak, anak ni surat ton. Mulu misalnya mabain rim misalnya rim semua non. Bos kadang kan mulu tapi kiri iso manyan ii kan semua buti. Mama jahirim saya sitong semua pepas betul. Jaga bolos semua pe ibana. Tongdo majah ope tongdo rim anak ni surat i mulai di siparjul o di tengah-tengah ibain sementara di kedua honon anak ni surat i dibayar di belakang. Alai menurut Yahoo Persejari tiki SMP nama saya alanu ngawinnya diperbaharui cara menulis doh manuratun aksara Batak sonon nama anggona sitong nalau mamiakon manang manuratun anak ni surat walau manuratun rim songon mbak. Jadi kita coba menuratun aksara Batak itu bahasa Indonesia artinya kalimat bahasa Indonesia ada dalam aksara manang surat Batak. Surat itu maju contohnya makan. Jadi tapi yang bolong hafal kita atau radang kalau mengeluarkan ma ka baru tambah n. Jadi cara menulis makan bahasa Indonesia itu aksara Batak songono mayana. Makan. Molo minum M anak ni surat u memanggatu minum. Molo misalnya pergi ke pasar bolo manuratun pergi ke pasar itu aksara Batak semua mana di pasar. Soalnya macam video na gawin pati ko juga sa video na kaya nga ate maangkat ko di painting kamu gawin ko kamu video kon guru semua manginang nyala babal jauh kenero satu bulan maron gue dokter juga suka kunyalau dan aktif video sekitar maling tarik bolak batak kita taruh masih aja halak batak tarik bolak bataki masih aja kita di aksara bataki atau nang sama mabuk atau nang kuna karena mau kemari juga dengan mulai lama gudang kurang mengerti tarik itu surat aksara Batak. Kalau tema pengawangan jangan lupa subscribe kamu channel corona dan jangan mau tema menang urat